La danza di Pianna è stata 0, 0, 0, 0 Oggi i fanno tutte E' un fatto, per copiarlo frate A stare sotto in ultima giornata Sarà anche qui Da un'altra parte Stato in Pianna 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 Ma nu mai prea ozani, iubliati copire Stato in Pianna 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 Am vissi mai spune In Cianca Nu am destata luminta In Pianna Si, si sarebbe in coperio Ginocini, fa su braccio in attizia... Nel un, non urce pe cette. C'est nel un russo. D'arece a faccio il ruzzo? Si mi vuole di me? Voi rupi una a doua, dar nu con braccio. Una a doua a nu metà la salvatmonte. Autre e una a salvat montli. Pai e ca sa veni a farvi sulla, proteggi. Cosa face a l'acolo? A l'acolo face urda? Urda! D'acolo tracciate di funghi! Mi-a fost o filmata la stana! Ah! E' plin! Ma stiazza! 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 Upa! Stiazza. Casi. Siazza! Nu-i faci asa. Da! 2 minuti into-o D'adea! Va te face dairy... Da, dar nu mult! Dar ora dite! Da, da!